Lero mu Zodiac Exclusive tikucheza ndi nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena. Mwazina tikukambirana nkhani zokhudza ubale wa dzikoli ndi maiko ena, makamaka nkhani ija yokhudza nzika za dziko lino zimene zili ku South Africa. Muli ndine Gabriel Kamlomo. Honorable Minister, ntchito ikuyenda bwanji? Ntchito ikuyenda bwino. Palibe chovuta. The other day I had a little nabinya. That's why you see me in here. Madam Martin zimufisa ndiye ngoti ayi usadandaule apa nangoti muzwa kuthamanga majuajua. Yeah. Ayi tikufunani kuti mupeze bwino msanga. Nkhani yayikulu imene tadzera yokhudza ofesi yanu ndi nkhani ya nzika za dziko lino zimene zikuthawa dziko la South Africa chifukwa cha zimene zikuchitika kumeneko. Poyamba timafuna tidziwe kuti kodi maganizo a boma la Malawi pa zimene zikuchitika ku South Africa ndi otani, potengera kuti dziko la Malawi lili pa ubale ndithu wabwino ndi dziko la South Africa. Funso lanulo ndiloona. Nzika za ku Malawi zakhala likuthamangisidwa kuchoka kumene kuja kufika ku Malawi kuno sikoyamba kanso ya tonse tikudziwa kuti nthawi yapitayi 2017 zinali kuchitikanso, koma tingonena kuti ulendo uno ndiye paoneka ngati pali force yayikulu. Ndi chifukwa chani? Patsopano lino ndi chifukwa choti kumeneko ku South Africa kuli anthu group amati pa chizungu vigilante group amene akhala akunena kuti safuna Amalawi, komanso si Amalawi okha, koma tingonena kuti Africans akuti kumene kuja akuatengera ntchito, alibe ntchito. Ndi chifukwa cha chimenechi chosopano lina kuti ma-Africans onse achoke. Fact anauza kuti pomakwana pa 30 June ma-Africans onse achoke. Sinayambiratu munga ndiziwa chama April zimenezi. Amalawi timaziwa kuti munthu kuchoka dziko lako kupita maiko ena sitingamulese munthu kuti aende kuchoke kupita dziko lina, ndi ufulu wa munthu. Choncho kwathu kuno anthu akhala kuchoka kumapita maiko ena acho kuma kwenikweni ku South Africa. Ambiri ayiwo anali kugwira ntchito migodi, atamaliza migodi yo ena anabwera, ena anakhalabe konko. Ambiri amene anakhala kumeneko anali kungokhala opanda mapepala. Komanso tikudziwa kuti ena anapita ndi mapassport yawo, koma timati pa chizungu overstay, pa nthawi yachoti achoke yosanachoke. Choncho pamene awa magrupu amanati anthu inu chokani, anthu amene ngati amene aja opanda zitupa za mtundu uliwonse, ndiye tsopano iwo aja anali kuchosedwa. Koyamba zinayamba ku Natal, Durban, Natal, ku Durban, kenako madera ena. Zimene zimachita kale nzoti aku immigration aku South Africa akapeza kuti munthu alibe chiphaso choyenera mzikomu, anali kumutenga munthuyo ndikupita naye ku court.
akafika ku koti kakaona kuti ndithu ndilizoona, iye uja anali kumuchita charge kuti iwe tikuchita deport. Ndiye munthu uja anali kupita kumutengera ku camp, I think ngati nikundizowa ndiona Landera. Zimenezo ndiye zinali kuchita masiku. Ndiye munthu uja akapita ku Landera kuja, ndiye dziko la ku South Africa linali kumuchita deport munthu uja, kumtransport zipita. Koma ulendo uno chifukwa choti si chizokha iyayi, komanso pali anthu amene akuti inu chokani mdziko muno, ndiye panapezeka kuti manambala aja anakula kwambiri. So pano anthu aja sanali kuti angochitidwa deport iyayi kuti apite ku court, nanga si manambala anali ambiri. Ndiye ku South Africa anati okay, tiyeni muzingokhala mu makampu. Pa nthawi imeneyo ndiye pamene ife aboma la ku Malawi pomvesedwa kuti Amalawi akuthamangisidwa kumene kucha, ndiye ife tinayamba pano kukamba ndi aku South Africa kuti mwalole anthu amenewo amene avomerezeka kuti azibwera kuti tiathandize wapasa transport. Chabwino, kukambirana kumeneko kunali pa level yanji? Kunali pa level ya mapresident kuyankhulana, nduna zoona zakunja kuyankhulana, kapena maofesa anu, kapena ofesi za ukazembe? Ofesi ya ukazembe zitangochitika kwenikweni nthawi iji anthu okwana ngati ka 17 or 15 amene anali ndi ngozi ya Zimbabwe umu, koma kuthawa kuchoka kumene kuja. Ndiponso ndaona kuti anthu ena kumene kuja ku Durban zinthu zikuchitika zimenezo ziwakhuza Malawi. Ine ndiye ndinaitanisa Kazembe wakuno kuti kodi zikuchitika bwanji. Kazembe mvere nkhani imeneyi ndiye anayipitisa kwa Minister of Foreign Affairs. Koma second stage inenso ndinaitengera nkhani imeneyi kwa Lamula, Honorable Malamula MP amene ali Minister wa ngati Foreign Affairs International Cooperation wa ku South Africa, akukakamba naye. Komanso a president athu Professor Arthur Peter Mutharika anakamba nkhani imeneyi ndi Cyril Ramaphosa, president wa South Africa. Kweni a president anafunsa Cyril Ramaphosa kuti popeza manambers awa achuluka, anthu amene afuna kuti achoke kumene kuja, ife sitingathe kuabweresa pa nthawi imeneyi, ndiye mwaganizire bwino kuti akhaleko pang'ono kuti zinthu zikonze. Komanso pakukambirana komweko aku South Africa anavomera kuti tithandiza ndi mabasi. Tinayambako mabasi athu, koma muziwe kuti manambers anali kukwera, kuyamba anali 4,000, kena tinamvera 9,000, nitafika ku Mwanza naona anthu 9,000 abwera. Manambala anthu kujanso ku South Africa kukwera siku ndi siku kakulandera ndi madera ena. Choncho tinaona kuti zofunikira kwambiri. Of course tinali ndi anthu ambiri ngakhale akwathu kuno amene anathandizira kutipasa mabasi kuti abwerese anthu aja, komabe inali ntchito yayikulu, timanena pa chizungu kuti crisis. Anduna ngati dziko la Malawi tikudziwa kuti ku South Africa kuli nzika zathu zochuluka bwanji? Ku South Africa tikuli anthu ambiri. One, nanga siti kunena za migodi, anthu anagwira ntchito migodi. Koma ndinganene chonchi, alipo anthu ena amene ali ku South Africa sopano
amene ali ndi mapepala ofunikira kuti kuloledwa kugwira ntchito South Africa, awo aku South Africa kuti alibe nawo vuto angati kukhala mdziko. Namba yache sitiziwa koma tingoziwa kuti alipo ambiri amene akugwira ntchito mu South Africa. Koma namba imene tikuziwa sopano ya anthu amene akubwera pasopano lino achoka kumene kuja kutalandira kuno, zonse zitu ni ma figures amene akutipasa Adodma. Muzi wa Adodma ndi imene imagwira ntchito yoyang'ana anthu zochitika za ngozi. Akuti pasopano lino anthu amene tathandiza kubwera kuno figures acha afika 30,000, anali 9,000, kenako anafika 22, kenako anafika 30,000. Koma afika kale kuno uko ku South Africa sopano lino makampu tinganene kuti amene tikuziwa sopano around about 10,000. Koma kuti ngati dziko tikudziwa chiwerengero cha nzika zathu zimene zili mdziko la South Africa. Izo zingapezeke kweni kwa immigration. Chifukwa awa ndiye amachita issue ma passport, koma tivomerezenso anthu akhala kupita mu South Africa njira zina timanena pa chizungu irregular movements, mongoyenda njira zothawa uku ndi uku, choncho amene sitinganene zenizeni chifukwa amangokwera basi kupita kucha mpaka na ukafika basi kumagwira ntchito ambiri tu ntchito zache amagwira kuja nza ku Garden Boy enawa ma textile mujazo chita hizi zosoka kukhala ngati choncho. So pano ndikufunsa funso limeneli chifukwa tikufuna kudziwa kuti kodi anthu amene ali irregular pali magulu awiri amene analowa mdziko la South Africa popanda mapepala owayenereza ndi ena amene analowa ndi mapepala koma mwina anakhalitsa akhazikika kumene koko ndipo akuti abwerere. Ngati dziko tikumapanga identify bwanji nzika zathu mgulu la anthu amene alibe zowayenereza po kutengera kuti anthu amene akuthawa mdziko la South Africa si Amalawi okha, kuli anthu aku Nigeria, ku Zambia, ku Zimbabwe amene sakumana ndi vuto limene. Tikumapanga identify bwanji Amalawi pakati pa gulu limene. Sopano ndikufuna ndikuuzeni pasopano lino a president athu wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ni chair wa SADC Troika, ndiye kunena kuti kati gulu bungwe imene limayang'anira ku madera konse kuno zokhuza anthu Africa za SADC. Choncho pa question yani imene mwafunena iyi ya ma Africans, ife sopano sikunena tokha za Malawi amene akhuzidwa ndi kuchoka kumene komanso ifenso zikutikhuza za ma Africans ena ochoka maiko ena ache ngati ku Ghana, ku Nigeria ndi ena Zimbabwe amene achosedwa kumene kuti ndi chifukwa cha chimenecho, chifukwa cha position yathu ucheyawu ife nkhani imene tayabweresa ku SADC. Nabweresa ku SADC ku South Africa ku Nairobi. Ndikamanena ku SADC ndiye tikunena kuti Troika, a chair ndi a president athu. Ngati a president ali chair, ine pa ma minister anso ndikhala chair. Ndiye ndili chair wa Troika, ndinaitanisanso anzanga ma minister ku Nairobi kuti tulivuto ku nkhani yokhuza anthu amene akuthamangisa ku South Africa tichitepo bwanji. Ndiye tinakambirana kuti okay, apa zimene zavomerezana sopano zoti pakhale committee imene ipite ku South Africa ya SADC ikafufuze. Tikufufuza izi chifukwa chani?
chifukwa ndi nthawi imene Africa tikunena za economic integration kapena kuti tiziyenda limodzi kusogolo uku. Zijanali kufuna President Kwame Nkrumah ku Ghana, Muammar Gaddafi ku Libya, NASA ku Egypt, and also African Union, kuti mu Africa tiziyenda kugwira ntchito ukunduku pasakhale chovuta ngati zimene zichita European Union. Ndiyetu masomphenya athu. Ndiye sopano chifukwa cha zimene zili kuti nanga sopano tikayamba kuthamangisana zitithandiza. Mwanenatu poyamba pajanduna kuti nkhani yothamangisidwa kwa anthu ku South Africa ikukhudzana kwambiri. Koyamba si koyamba kuti zitha. Koma panopa mwanena kuti zikukhudzana ndi mavigilante ku South Africa. Not necessarily kuti ndi boma lakonse zimenezozo. Ayi. So nkhawa yanu ili patipo mukufuna kukonza pati. Chifukwa nkhani kuyamba ndi kagulu mwakatchula kuti kagulu. Kavigilante. Ngati boma ndi boma mukambirana zotani pa nkhani yokhudzana nzika kumathamangitsana. Okay. Ife sopano ndikuwauza ku South Africa kuti sopano muchita nawo bwanji mavigilante awa. A President Cyril Ramaphosa anena mwachuchuchu kuti iwo sachita support zimenezi. Iwo akunena kuti tikuzuwa kuti alipo anthu ena Africans ena alibe mapepala ofunikira. Koma malamulo atenge its course. Zizichitika mmalamulo acho koma kuti anthu ena ayambe kuwathamangisa sizofunika. Koma sopano andizona izi tizinena zona ku South Africa tithandiza posachedwa apa pa 30 June pacha pakanakhalatu bloodshed. Koma iwo aja ndithu naona aboma akuchita use bullet amati rubber bullets kuthamangisa anthu a vigilante aja. Koma a vigilante aja sopano anapita sopano anasiya sopano zimene zija ndikumapita door to door. Ndiye zikakhala za door to door zili zovuta. Ndiye chifukwa chachi chimenecho tifuna special committee ikane uze kuja kuti nawo muchita bwanji ndi anthu akupita ma door to door. Inu aku South Africa muchitepo kanthu kweni tipopeza tikuzuwa kuti inu aku South Africa ndiye akulu also mu Southern Africa Development SADC. Mavigilante edo akunena kuti amene mukwatchula mavigilante akunena kuti anthu akudza ochokera maiko ena akuwalanda ntchito, akuwalanda zinthu zimene zimapatsa livelihood. Iwo nchifukwa chake akupanga zimenezi. Ngati boma kunoko ku Malawi ndi chani chimene mukupanga kuti nzika za dziko lino zisamathawe kukafuna zochita ku South Africa? Dziko la Malawi munga muziwa kuti boma lathu iyi losogozedwa ndi Professor Peter Mutharika inachita take over on 16 September 2025. Ndipo muziwanso kuti manifesto yathu ya DPP ndondomeko za mitundumitundu zakhazikitsa zothandiza anthu aku Malawi. Poti tithandize ya Malawi pali loan scheme ije timati ya MEDEF. Anthu angati kukatenga maloni. Kayafuna mabusiness anthu ndwiye. Ndiye zimene ndakhala ine ndikuwauza anzika powalandira ku Mwanza uko ndapita twice. Ndati takulandirani kuno mmadera mwanu mpite mukatenge maloni ya ku MEDEF. 1. 2. Munganso muziwa tilinso ndi CDF 5 billion kwacha. CDF imene yafika kuma council or ipita kuma council. Kujanso imene inso zathandiza ma youth. Komanso tikuzuwa ma 100 million kwacha amene azalandira ma youth. 100 million ina zakhala azimayi. Zimene zonse zizathandiza. Komanso tisayiwalire sogolero wathu Professor Peter Mutharika ndi amene apitiriza kwambiri nkhani ije yokhala ndi ma college zogwera izi zaluso. Ndiye tikuzuwa kuti ambiri amene akuchoka ku South Africa aphunzirako maluso ambiri. Ndiye tifuna amene aja apite mu college mwathu kapena azikaphunzisa komanso ena ayambe ma business awo. Ndipo zimene zizathandiza kwambiri. Tikunena atu anduna apa zakuti mwina anthu abwere azizatenga ngongole azipeza zochita.
koma ngongole imeneyo ndi ngongole ya ndalama zimene mwina munayerekeza kale kuti opindula ake ndi ochuluka mwakuti ndi kuti tikuonjezera pa gulu limene lija anthu osachepera 30,000 amene mukunena ngongole iyi will really be sustained. Lero lumene ndimabwera kuno kudzacheza nanu ndimadutsa ku immigration ndapeza gulu la achinyamata amene akufuna mapassport amene ndimayankhula nawo amanena kuti afuna kupita ku South Africa komweko kumene tikunena kuti anthuwa azibwerako. Ndi chani chogwirika chimene boma likuchita kuti mutu mmalingaliro a nzika za dziko lino muchoke lingaliro limene loganiza kuti survival yawo sili kunoko ili ku South Africa? Dziko la Malawi monga ananena Profesa Bingwa Mutharika mzimu wawo usemutendere anana kuti anthu aku Malawi litu alipoa ali ndi aumphawi koma dziko lathu lili ndi chuma. Ndiye chuma chimenechi ndichofunikira kuti tione ndondomeko ndipo boma lino kuchita zotheka kuti ndondomeko zikhalepo zayikidwa kale zoti anthu azigwira ntchito kuno. Ndondomeko zali chani? 1 mamaini kasiya uko tini mineral rutile gold tili ndi gold wambiri even malero tayikhazikisa ma cooperative anthu apa ndi boma pitani muzikayang'ana ma cooperative anthu akugulisa gold ku Reserve Bank zimene zisintha dziko lino posachedwa pa mzaona kuti zinthu zikusintha siku lilonse. Timaona chiyambire DPP zakhale mboma zinthu zikusintha siku ndi siku koma muzidziwa kuti kuchosa umphawi sizimangotheka siku lomweyo, it's a process. Ndiye musayese kuti popeza anthu aja abwera pano inu munali kuti anthu awasiyana pita chifukwa choti akafuna kapite maiko ena kuti akapeze greener pastures timanena kuti akaoneko zinthu zina sinena kuti chinali choipa koma apita iyo kumene kujapeza zinthu zavuta abwerera ife tikuwalandira ngati nzika zathu ku dziko lino ndipo tidzachita zotheka kuti akhale ndi zinthu zina zochita chifukwa cha zinthu zimene tili mdziko zuzu. Agriculture tili ndi ulimo wa agriculture ma mega farm sukumvera ma mega farm tili ndi Salima Sugar Company tili ndi zinthu zambiri anyamata onse munthu wofuna kugwira ntchito angapeza ntchito koma ngati ungogona nyumbani kuti basi Mulungu anithandiza singatheke. Mene mukunenera mutu I'm getting the impression kuti for you ntchitozo zilipo kale mdziko lino. Ndiye do you understand why anyamata athu ndi anthu ena kumapita ku South Africa? Amanena kuti state of the mind mutu inde tiyenera kuvomereza kuti kale anthu ambiri anali kuganiza kuti kuchoka ku dziko lino tizangapanga ndalama zambiri tikakagwira ntchito ya migodi ku South Africa. Tonse tikuziwa anali kupita kuja pobwera anali kubweresa njinga yakapalasa kena ni mabokosi yawo atagulapo zinthu chani imene inali state of sana aganize nso nthawi imene kuti kwati konkuno tingathe kugwira migodi ani migodi yo kunalibe koma lero tikuti migodi yo ilipo andinso boma likuchita zotheka kuti zinthu ziyende kusogolo. So chilipo sopano boma likuchita ni kuti tikuwapasa anthu confidence azikhulupirira boma lawo kuti ife boma lathu lititondera tipite uku tikapeze ma colleges awa azamanja izi ndi izi tikaphunzire. Zinali ine zondi kumudwiswa kumvera msikana mai wina kuti ine nali ku South Africa ndi masaluni 4 koma sopana kundithamangisa masaluni anga onse aja anatenga. So ananena kuti chiyeni tikuthandizeni kuti mukhale masaluni kuno ndiyenso mwalembe ntchito amalawi ndiye zimene zifunika. So pa government level mukukambirana zotani panopa kuti mwina tisadzaonenso za mtundu zikuchitika kutsogoloko? Mwanena kale kuti nkhani imene inachitika chama 2017
yachitikanso panopa. Tikudziwa kuti anthu sangaletsedwe kuyenda mmene mwanenera muja. Koma ndi ma protective measures otani amene mukuyika in place kuti nzika za dziko lino zisamapezeke ma situation ngati imene inafika. Posachedwa apatu kunali press conference imene anachita mmodzi mwa aneneri a immigration ku South Africa. Kumvera press conference imeneyo, you get the impression yokuti akunena kuti dziko la Malawi palibe limene chimene lachitapo. Chinthuchi ngakhale anthu wawo ali kuno atisiyira tokha kuti tizipanga zimenezi. Ndi chani chimene mukupanga mu office mwanu kuti za mtundu umenewo zisamatuluke? Monga mwanena, sitingamulese munthu kuchoka mdziko muno kupita kwina. Ndiye kuti tikumphera ufulu wace. Koma pamakhala control. Lero inu mutati mupite ku America, mutakupita si apereka ma control kuti ngati ufuna kupita mje ukachita chani. Ifenso tupereka ma control tikuza kuti okay ufita kupita ku South Africa. Tisonyeze kuti ukagwira ntchito chani. Ngati angonena wamba usamveka akuja sampasa passport. Chifukwa tikuzowa kuti kumene kuja akakhala zovutika. Koma ndi one iyo. Number 2, tikuonanso kuti anthu ena amalowa amapita pa bus kupita kumene kuja. Aponso pena pamene tikufuna kuwunikira bwino kuti aja amakwezesa anthu aja kuti azipita kumene kuja samalole anthu kukwera mabasi. Komanso iye uja mwini wace wa basi uja naye akhale kuti azipetapo chilango china. Ngati sopano lino ngati ku South Africa akuti ngati amulemba ntchito foreigner African opanda chiphaso, uyo wolemba uja akhala pa mavuto. Ifenso tifunanso zimenezo zichitika kuno kuti ngati munthu atengedwa mbasi uyo utenga munthu uja nayenso akhale pa mavuto. Zimene zichita control. So ndo munthu amene yuti tikatengera amene akuchoka ku Malawi ndikuti akuchoka kuno mwina akudutsa ku Mozambique, akudutsa ku Zimbabwe, akupita ku South Africa. Zikumatheka bwanji kuti munthu adutse pamene kupeza kwanu ngati unduna opanda mapepala ndipo anthu ake osati 4 or 5 in thousands? Tiyeni sizinena zoma. Zambiri zimazikhala zaziphuphu katangale. Mukafika mmene muja mbasi muja, ine naenda one time kuti ndione zimenezi. Naenda pa bus kuchoka ku South Africa kufika kuno. Nimafuna kuti ndione zimenezi zimachitika pansewo. Nagona ine pata nitafika pena pacho kuti ndione kuti zimachitika bwanji. Zambiri zakatangale zimachita. Mwina upana mapepala aja mabasi aja akapasidwa kukandrama pitira huko. Zilipo zambiri zofunika uchita ife control. Katangale amene kuti vutatu magawo ambiri tu anthu. Ndikuziwa alipo koma palibe chimene singathe. Ngati maiko ena ata vuto limeneyi, ifenso tizatha vuto limeneyi. Chofunikira kwambiri ndi usogoleri. Ngati usogoleri wina ungoyang'ana kuti zinthu zikhale choncho basi nangati chita bwanji ndi zina izo. Koma ngati inu ngati ziko muchita zotheka ndi usogoleri wanu kuti anthu msamachite kupita kunja, mukakhala ziko lino tizakupasani. Ndikuzeni ambiri tu anali kugwira ntchito ku South Africa anali mu ma textiles aja zosoka ambiri ya Malawi. Kuno tifunanso kuti zosoka zija zichitika kuno. Zikamasokedwa kuno tizigulisa kunja kwa ziko. Of course tikuziwa kuti paikhala competition ndi za second hand zimagulishidwa kaunjika. Koma ife target yathu izikhala yoti tizigulisa kunja kwa ziko. Agora tinali ndi program imene ndipo program imene izapitira. Nkhani imene itayamba ya ku South Africa ya kuthamangitsidwa kwa abale athu
zimaoneka kuti zinakukhudzani kwambiri chifukwa mu interview ina yake mpaka namuna akambapo maganizo anu okhudzana ndi mitundu kuthamangisa ndipo mwina nkhani yake anthu anayilandira mosiyana kodi mumanena kuti chani nkhani ya ngoni anthu ine nali kunena kuti titati tiyang'ane kwathu kuno ku Malawi tonse fe tikudziwa kuti tinachokera maiko ena. Ine nachokera ku Mozambique. Ndikunena ati great wanu. Ndiye anabwera kuno abambo anga ndikukwatira wa ku Malawi. Wa ku Malawi iso mkazi wochokera ku South Africa. Anazikhala mmene mu. Ndiye tilinso ndizi mwezi inso tilinso ndi ku Mzimba uku Angoni, ena ali ku Mzimba, ena ali ku Nchewu. Anachokera kuti ku South Africa amanena Chizulu cha timaonanso pa nthawi ya zikachitikapo zinthu kuti anthu aja iya timakamba chimozi. Ndiye nanena kuti tonse fe tikudziwa kuti Africa inachitidwa split because of colonialism. Azungu asamunda ndi amene anapangisa zonse. Ndiye chifukwa cha zimenezi anthu akhala akuyenda kuchokera uku ndi kupita ku ine nthawi ina yache ndinayenda ine kuchoka kuno mpaka na ku Uganda opanda mapepa. Irregular movement. Ikana kafuna kukhala kumene kuyenda kanakhala for ages not caring. Koma sopano posa chedwa pa ndiye pamene anthu akubweresa nkhani zimene zikudziwa kuti nzofunikira ndithu kuti anthu azikhala ni maphasa awo. Ndiye ndinali kunena kuti popeza cha zimenezi sindikuti ine ndikuada kapena Angoni kapena ndikuti achokani mzipita kuje ine kusafa ngani inamveka choncho inavuta anthu sanamvesese. Nanena kuti tingoziwa kuti nkhani yoenda anthu yakhala ilipo chiyambire. Koma sopanonso ndi imenenso ife ngati African Union ngati SADC tifuna kusogoloko anthu azizangoenda. Ndiye imene European Union samaenda angoenda from Poland kuchoka kupita ifenso masomphenya athu amu Africa tifuna kuti zichitike zimenezi. Chifukwa Africa is one. Ngati tifuna kuti ife tipite kusogolo masomphenya athu tiyeni tiyiwale zinezi komatu zimenezo ndizakusogolo. Koma kuti zichitike izi pafunika kuti tizikhala ni meeting amenewa SADC, African Union, kuti zija makulu athu aja ulendo achi Kwame Nkrumah anali kuti Muammar Gaddafi ndi ena aja nanena zichitike. Panthawi imene mukunena zimenezi anduna zikuoneka ngati kuti international politics, global politics yamba kusintha tsopano. Tikumva president wa dziko la America amanena poyera kunena kuti kwa iyeyo America first. Simukuona ngati zimene zikuchitika ku South Africa ndi expression ya mtundu omweyo kuti pazochitika zina zonse the South Africans are saying we should be first. Koma kusiyana kwache kuti kuno ku Africa, even South Africa ali mmozi wa ma leaders peace and security ya Africa. Antima kamba chani masomphenya athu tifuna kuti zinthu zimenezi samachite. Ndiye sopano ife zimene tikufuna ife ndikuti zimene tikukamba zija zizichitika. Ndiye chifukwa chati nakuuzani kuti pakhala special envoy amene alipite ku South Africa kuti nkhani imene ikakambidwe bwino. Mmene South Africa ingate kuchita control anthu awo kuti aziwe kuti aziyakumbusa kuti muzi wa ife nthawi ija munali kumenya ufulu wanu anthu aja aziyawuzatu. Nthawi ija munali kumenya ufulu aja munathandizidwatu ndi maiko ena. Si munakhale ku Zambia, si munakhale ku Tanzania, aku Nigeria zinena kuti inu ifenso tunachita spending ndalama zambiri chifukwa cha iwo aja akugana choncho. Chifukwa anthu ena
angubadwa paso pano lino saziwa zimene zinachitika, amangoyesa kuti zinthu zonse zakhala zili choncho yayi, koma saziwa kumene anachokera iyo education. Do you think kuti boma la South Africa lili ndi control over the wishes and desires za nzika zimene zimakhazikitsa boma mdziko lawo? Boma la South Africa singakambire iwo, koma ndinganene kuti ali ndi control kwambiri, koma tizivomera boma lililonse limakhala ni ma challenges. Ife kuno tikuziwa timafuna kuti zinthu kapena ziziyenda mwa ndondomeko ina yabwino, koma ena abwera kunena zinthu zina zimene aganiza kuti zingapitise kusogolo pa zimene iwo akufuna. Kaya mukunimva zimene ndikunena ine, amakhala kuti munthu kunena kuti ife anthu awa akuno ngati tifuna kuti alibe maphaso ndithu tiziyatengera ku prison and so on, koma ena aja ngoti inu pa nkhani imeneyi tingalowererepo. Momwe muja mwanena paja, speech yanga ndinangonena kuti tiyeni tiziona akuzulu angoni, ena anachita twist, ayi uyu safuna anthu angoni safuna ndiyetu timachitikanso maiko ena aja wina aja angotengapo advantage kodi sitikukhala ndi ma election paja, ife tingonena kuti kuno anthu ma foreigners akutenga ntchito zathu. So mwina kesi ya South Africa ili prominent kwambiri chifukwa kuti mwina violence, physical violence is involved. Komatu mmene ndanene apo amba muja kuti maiko akuoneka kuti ali ndi ma position yawo amene tsopano akumagwira in terms of international relations. Ndakupatsani chitsanzo cha dziko la America, kunena kuti America first. Britain inapereka position yake yokhuzana ndi ku EU, the Brexit. Position yoonekera kuti iwo akuganiza kuti iwo ndi amene ali priority number 1. Ifeyo maubale amtundu umenewu, ngati ubale wathu wa ife ndi dziko la America, ubale wathu wa ife ndi dziko la UK, ubale wathu ndi dziko la China, tikuma ikamo zotani zakuti tizikhala ndi ma benefits oonekeratu ngati dziko? Ife dziko la Malawi tili chuma chambiri. Anthu aja maiko amene ndifuna kundiwuze nzoona, iwo aja kuti afike pali iwo paja zina ndrama anachosera dziko lathu konkuno. If you go ngati mweti muyang'ane colonial history, mnamuziwa kuti anabwera kuno ngati ma missionaries, anachita zinthu zoteka chani, koma zina anali kutenga kuno ku Africa ni maiko ena ndi kupita kuchita build empire ili kumene kucha. Choncho chimene chilipo sopano nchoti iwo azinena zimenezo, koma timachita iwo engage discussion kuti ino anthu ngakhale mukunena zimenezi musayiwaletu. Komanso mutifuna ife tikapita ku United Nations kuja si mfuna mavoti athu pa zinthu zina, so tiyeni ifenso tikufunaninso mavoti pa zinthu zina, so tiyeni tizigwira ntchito ilimozi. Iwo aja atifuna ifenso atifuna ife, koma tizinena chonche kuti polisi ya boma lililonse limasintha chifukwa cha munthu ali pamenepo ngati mtsogoleri. Ndi chimodzimodzi ku Malawi kuno, nthawi ya Bakiri Muzi anathesa umphawi, not umphawi, anabweresa multi-party democracy kuno ndikuyamba zinthu zawo mwa njira ina. Kodi mmene anachitira umo ndi same mmenenso zachitika ndi nthawi ya Abimu Amtarika, abweresa zinthu zina mosiyana. Joyce Banda nso anabweresa zinthu zina zosiyana. Zinthu zimasintha. Choncho sunganene kuti popera lero
ujeni a Trump achita zimenezi, that's the end of it. Zinthu zimasintha. Ndikufunsa funso limene chifukwa pakati pa akatswiri andale pali discussion yonena kuti maubale amene tikulowa mwina sitikumayikamo zokwanira zotipindulira ifeyo, mwakuti tafika stage yakuti mwina tayambanso kupangidwa colonize in a certain way, in a very subtle way, what they're referring to as neo-colonialism. Kuti pano patsopano mwina kuthangata lathu ndi kuzinthu zathu zomwe monga mining ndi zina zotero. Chifukwa ndikufunsa kuti ngati nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena, mukamapanga ma understanding osiyanasiyana, mukumayika zotani zoonetsetsa kuti muli phindu lokwanira lopita ku dziko lathu ndi nzika zathu, monga mmene anzathu akunenera kuti iwo first. Okay, ifenso tizinena zimene akutiuza mtsogoleri wathu Professor Arthur Peter Mutharika. Anena kuti dziko la Malawi lino zimene zingasinthe zinthu mwansanga ndi nkhani ya migodi. Koma anena kuti migodi iyo izichitidwa refined kandi kuti zikhale bwino muno, osati nthawi iyo ngati zimene mwanenazi anthu anali kungotenga zinthu zimene zija ndikumapita nazo m'mayiko ena kumapindulira iwo. Mukutani inuyo ngati nduna kuti zimenezo zisachitike? Agreement. Mukumayikamo zotani? Timakhalanso pano ndi akatswiri zulo simunaona ndi meeting ndi akujeni aku India, nali ndi aku India ena nali kukamana nawo kuti kodi inu kuja munachita bwanji, timachita leni mmene anachita iwonso anali ngati ife choncho, kumene kuja munali ni minerals munachita bwanji kuti ziyende bwino zino. Timapita ku UNDP. Ku UNDP kuli akatswiri ma lawyers, international lawyers, ntchito yawo ya mamaini. Komanso sizo zokha ngakhale kuno timatumiza anthu athu kumayiko kunja kuti akaphunzire ku Ireland kuti ngakhale ku Ireland leronso nali posachedwa pa ndi meeting okuchokera ku Ireland kuti tithandize bwanji kwambiri ndi education, training our people. Training can make a difference. Kuipa kwache kwathu ife kuno ma scholarship mwina akabwera anthu amangotenga kukhalira pansi, ine ni mthandize wathu bwina ma scholarship ambiri amabwera pano anthu ine ndi mthandiza bwanji. Tichose mentality imene ya ujealous, titukuke dziko lathu lino. Anthu azipita for training akaphunzire ukadaulo wa chani mmene zingayendere nkhani ya mamaini, abwere kuno azichita bwino. Ngakhalenso posachedwa pano maona tinachita orientation course ya ma diplomacy athu, taphunzisa kuti mukakakhala kuja sikuti mukangokhala phwi mukachite zeni mukaone kuti international trade and investment anthu abwere muno, chifukwa chimene tifuna ife kuti umphawi uchose. Anthu ambiri amanena kuti kumalawi kuno we are very academic about things and not practical. Do you agree? Yes or no. What there chimene chilipo njoti watu kuno tili very good kupanga maplan. Timapita kusalima kuja kulemba maplan abwino azinthu zoti tichite. Aku Rwanda ni mayiko ena angobwera kutenga plan ija ukachita implement. Ife kuti tichite implement zinthu zimatitengera long. Kukama ndiyezi ja president anena kuti tasichepesani ma meeting. Chifukwa anthu afuna ma meeting ija nikala ndiko allowance. Meeting yomwe yonse abwera anthu pitanso kwina enkopola lodge tililembeso zonse. Kuti tione pa ground zimene zachitika palibe. Less action. Change mentality. Tiyeni tizichita implement. Nampeza munthu wina inakuja nuku Nairobi Intercontinental nthawi ina akuti Malawi ife timangobwera kumene kuja timangobwera
mukachita meeting yanu ife timangotenga resolution mwatenga ija timabwera kuno kungochita implement chitanso kanthu ya chifukwa inu you are good inu ndi akatswiri academic, as you said, academic malemba zinthu zidyo bwino lomwe ife tingotenga implement. Ndiye chifukwa chache mukazungulira konse muzapeza we are the poorest. I don't believe it. Anthu amanena kuti ine nimanena chani koma ndikukuzani we are poor. Go to Zimbabwe. Zimbabwe now they are doing very well mining. Go to Angola they are doing very well mining. Go to Rwanda they had genocide. Koma lero zinthu za chinta mentality, mindset. Ndeti ngapange bwanji mapulani amene ali implementable oti nzika zathu zizikhala mdziko lino ndipo zizigwira ntchito yopindulira economy yathu tikatengera zimene mwafotokoza. Tipange bwanji? Usogoleri wathu tili nawo, zinthu zathu zili zonse manifesto a DPP alipo, a president athu asogoleri athu alipo, nduna zathu zilipo, zikaswiri zochezuwa kuchita kwa agriculture, kuti finance and so on, zinthu zisintha anthu sachipita ya. Mukuona kuti mukakhala mnyumba ya malamulo nzanu amene akutsutsani akuthandizira kuti maloto amene akwaniritsidwe? Akwaniritsidwa chifukwa timayika pa track. Nanga si debate, we don't dictate. Koma tikakambirana nawo amaziwa kuti zinthu zimafunika kuti ziyenda choncho. Kutheka kuti pazokambirana zimene tinali nazo lero muli ndi zina zimene mukanafuna kuonjezera pa nkhani yokhudza Amalawi amene akuthawa kuchoka mdziko la Yeah. One, ndifuna kuti ndiauze anthu onse Amalawi kuti anthu awo akubwerawa tialandire ndi manja awiri. Ndi dziko za siku lino. Tisayambe kunena kuti inu munathawa kupita kumene kuja zinthu sizinakuyende. Ena musayambe kunena kuti popeza munali kulemba makalata zakuvutani sopano amati kunyodogola. Iwa nizonyodogola. Paseni alandireni. Mwauzenso chance chimene chilipo choti achite mdziko lino. Number 2, tiyeni tizimvesesa maprogramu amene alipo aboma kuti dziko lathu lino litukuke. Dziko la Malawi ndi dziko lino ndi dziko lanu lokha limene mungati lanu. Sungapite kuti mukapeze visa chani. Choncho zikakhala choncho tiyeni muno tizikhala pansi tizaone mmene tingathe kuchitira. Zikomo kwambiri anduna kuti munatipatsa nthawi yoti ticheze nanu. Ndikufunirani kuchira msanga. Papachira kale mawa pomakwana mawa ndachosa. Tikati tachosa. Zikomo kwambiri kuti munatipatsa nthawi. Zikomo. Anali Dr. George Chaponda, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, kucheza nafe mu programu ya Zodiac Exclusive. Zikomo kwambiri.